тұрғындар мен қонақтары және барлық жол жүрісі қатысушыларына қыс мезгілі жақындауынан облыс аумағында ауа райы жағдайы жиі қолайсыздануда. Өзгерген климаттық факторлар көлік жүргізушілеріне жолда қозғалысқа қиындық туғызып, тәуекел қаупін арттыра түсуде. Жауын шашын, қалың тұман көру деңгейін төмендетіп, басқа да көліктерге дейінгі ара қашықтықты анықтауға және қарсы немесе қатарлас бағытта келе жатырған көліктердің жылдамдығын дұрыс байқатпайды. Сондықтан полиция департаменті сіздерден ауа райы күрт өзгеріп, нашарлаған кезде алыс сапардан бас тартып, көлік жылдамдығын азайтып, басып озуға бел болмай, ара қашықтықты барынша алшақ ұстап, 1 желтоқсаннан бастап мерзімге сай көлік құралының қысқы дөңгелектерін уақытылы ауыстыру керектігін ескертеді. Бұл қарапайым шаралар сақталса, жол қозғалысына қатысушылардың өмірі мен денсаулығына қауіп төнбейді.